Phooj ywg nyob hauv YouTube, hnub no ces kuv tuaj ntsib Tsav Puam nyob teb chaws Amelikas na. Ces peb Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas ces lub sij hawm no ces kuj yog lub sij hawm es lawv muaj yub ub yub no na yom, cov no yog yub kab tsib na. Hmoob taj laj Tshav Puam lossis lawv hu tias flea market es muag yub ub yub no na yom, tej no ces tshuaj qaib tshuaj rog xwb na. Sov lawm ces sawv daws maj maj tuaj yuav tej yub no coj mus cog na. Kuv los hnub no kuv yuav tuaj yuav ib co yub ntawm no mus cog thiab na. Neeg tuaj coob tshaj plaws li, cov no yog yub kav ywm os cov phooj ywg, es tsom tsom li no rau nej cov nyob rau saum es YouTube no saib na. Coj nej tuaj ntsib taj laj lawv muaj txhua yam yub no na. Cov no yog zaub txwm theem thiab lawv pom tej ntawd ces yog ntoo qaib tauj dub, tshuaj rau qaib nkaus xwb na yom. Peb Hmoob teb chaws Amelikas na. Neeg coob tshaj plaws, hnub no ces sov na yom, ces hnub no yog hnub Sunday los yog hnub vas thiv na yom, ces tib neeg ces tuaj yuav khoom ntau li ntau xwb. Ces yog yub ib na, txiv taub thaj los txiv taub maum na. Tsob no yog pais mab kaus. Khoom no ntau tshaj, pob no cas, cov no ib tsob li cas na? Kub sov ces lawv muab dej ywg no na, muab ywg no thiaj li tsis tuag na. Lawv muag cov yub no mas tau nyiaj ntau tshaj na. Ib tug li no ces, ib tsob li no ces twb yog 2 dollar 50 na, ces ob tug ces twb yog 5 na yom, ces lawv tau nyiaj ntau kawg li. Npaum no yom. Tus no ces yub kua txob, yub taum ib puas yam tsav na, yub rau noob taub thiab iab ib puas yam tsav li na. Ua, lawv tej twb ua teb los yog tsis suav ces zaub qhwv tej ntawd na, ntau heev li. Peb tug 1 dollar no. Tod ces li tias cov no loj tiag